people of Africa, welcome you all to Harmless TV. Ha! I say this one we go still break am down. Hey, who be me if I no break am? Make my people for dey understand am well well. I say we see wetin dey happen for Naija. Ah, Igbo people are taking to the street, oh, protesting, oh, for Donald Trump. They say they want make Donald Trump make him win. Now everybody go dey jubilate, dey protest, dey holla. No be small thing, na my people. I was just even asking myself, I say, God, what is happening? Why did these people try to support Trump? What did Trump did for them? Abi no be the same Trump wey we dey talk? Abi this one another Trump? Or wetin dey happen? Wetin dey shele? Make una let me understand. Now I come go, you know, we come go deep, deep, eh? Go find wetin dey shele. Now we come see say, ah, say the year 2018, Trump don come out, come measure terrorism of Christians in Nigeria because of the killings wey Muslims dey kill them. Ah, okay. So they come talk say na only Trump na be the person wey raise awareness of the killings of Christians in Africa or the whole world. Now I come say, sure, no be only Trump o. Bush, George Bush, he fight, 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 tire for here. Everybody come dey call am say na troublemaker, say he like war. He say he dey send war, dey go Iran, dey send, dey go Pakistan, send go this one, send go this one. Now I say, no, where that manage come be Trump, only Trump again? Ah, now I come say, ha, no be small thing o. Now we come still dey look again o, my people. Before you know, na our market women o, all our women. If you reach Igbo land there, you go see say no be small thing. This one Odeshi this time. All our women o, the men o, the boys o, the wo. Even Nigerians wey dey for America, some of them are saying that I went to church last Sunday and all I could see is one carton of biscuits and fried rice and so on and so forth. He said Trump carry food come give them for church, make them for vote for am. Say Trump is buying my vote. Are you sure I will vote for you? I don't think so, because seeing the way things are, my brother, e be like say you don too fuck up. Now I come look the matter. Now I come say, come, which one be Trump matter? Abi Joe Biden, abi Joe Biden matter? Abeg, make una let everybody rest. After all, those people, they are both white. Black person no dey inside. No be racist o. My sister, you be racist? No, na the reality. Wetin person dey kill himself for? Okay, now Trump promise or said something about killing of Christians and Muslims. But since then, he didn't do anything to help out. Wetin Trump don do for Nigerians? Nothing. Wetin he don do for the Igbos? Nothing. The Fulanis are still killing them up till now. Nothing. He didn't do anything. Only the thing that he could do is to ban Nigerians for coming to America. Abi no be wetin he do be that? Now come dey reason am. I say, okay, oh, no problem. Now, no say me, I no get party wey I dey. I no be PDP nor APC. I no get the side wey I dey. I no be Trump, I no be Joe Biden. But one thing wey I wan let una to know is this. This thing now don dey cause big problem for America. Some are saying that the followers of Trump are Christians. The other ones are saying that the followers of Biden are Muslim. My friend, cut it short and comot for there. You talk wetin dey, wetin una come dey yarn sef. I no dey understand una. Which one be Christian and Muslim for there? Joe Biden no be Muslim. Trump no be Christian sef. Abi Trump be Christian? Na for this end, this time of when he take get coronavirus, na he take go church. Na he dey go church before. We never see am before for church. Abi wetin una wan tell us? Which one is Christian and Muslim for where election dey, for where presidency election dey? Please, make una no dey try to bring problem for this world, because e get as the thing be. Ah, no be small fight o. Abeg, make una take a look at this video. Call me on a cell phone telling me there's an officer down. And we pray for a miracle. Back up! Back up! Oh my God! Back up! Back up! Get off! Take him apart! Take him Get him, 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 move, get him, get him, move. Ah. Stop, stop, move. I got a gun too. A licensed gun. How about I shoot your fucking head off? I gotta help you. You gotta get to the ambulance. It's on the other side. Okay? Don't worry. We gotta get you to a hospital. Come on. Open! I know you're gonna be. Guys, get out of the way. Wait, hold on, hold on, hold on. Back up, back up! Move back, move back, move back, move back, move back, move back. Una see wetin dey happen, my people. See fight. Blacks dey fight with white everywhere. Now say watch Trump and watch Joe Biden. The blacks in America are supporting Joe Biden. Why? They say the time of wetin they call am, this our George Floyd, the time they kill George Floyd, Joe Biden stand with the protesters. He was the one that were even calling the families of George Floyd. He went there to visit them, compensate them, so on and so forth. So which one now come be the Trump wahala again and Joe Biden wahala when I come dey support this one? African, Nigerians, Igbos supporting Donald Trump, black people in America supporting Joe Biden. All of us no be one again. All this one, none of them wey dey do God work, whether na Muslim, whether na Christian, nobody dey do God work. Yes. Never you take politics as religious something. If not, na cause too much problem. Because of that one now, the Jewish cemetery wey dey for America, they don scatter am. Use problem scatter am, fight everywhere. If this one say e no go win, the other one say na problem. The other one, if e win, the other one say na problem. Wetin? Make una mellow down na. America, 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 come. Nothing wey dem dey give us o. We still dey where we dey na, we still dey suffer to move on. Wetin be this one? Before we go talk, before we go talk, my people, make we just let them, make dem face their matter well well. But as I tell una, I no get the party wey I dey, whether na Joe Biden o, whether na Trump o, e no concern me. Wetin concern me, make God allow the person wey e be say e go save America, person wey e be say na good person wey dey fear God, wey no be racist, wey fit use one hand take handle everybody, make God let that person win. Because una see the time of Obama, Obama whether na half Christian and half Muslim o, all of them join. But the time of Obama, everybody enjoy. Yes, wetin dem dey call problem, war, e come down. Every bad bad thing e come down. Everybody enjoy. So na that kind of person na we want. Person wey e be say e get good heart. Joe Biden now, wey the Muslim people dey support, Joe Biden is not Muslim, but because of the good heart wey he get, people are following him. So why can't you just think twice? You understand? And for the part of Trump, make I still come there. All of una say Trump, Trump. Sometimes make una sef dey try to dey follow the statement of Trump. No be say e come down, come conquer, that is, come talk against the killing of Muslims, the Christians in Nigeria. We know say anybody wey see that kind thing, if you be Christian, you must condemn it. That is true. But sometimes if Trump even come dey talk some kind things, Trump is somebody that is so racist, my dear. Just say the truth. Wetin? If we talk truth, una wan cut our neck? Wetin? Trump don come out for telly, dey tell us say e no like black. E don give black people many name. Yes. If you wan see truth, make e talk am. Trump na person wey be say e dey racist well well. Na the truth be that, and him himself, he knows it. So what are we talking about? Trump and this one, Trump and this one. Nigeria dey start, no be small thing o. They paint themselves. If you see painting everywhere, abeg make una take a look at the video. No be this one wey we dey talk. Make una let them know say whether Trump, whether na Joe Biden, e no concern us. Wetin concern us, that the person wey go make the world better. God in heaven, you don hear my cry o, na so the matter be. Even my papa sef wey be TB Joshua, e don still talk come out. Dem dey, "Daddy, come and talk now. Daddy, come and say who is going to win." Daddy, my daddy come out, he say, "Come. The power in the tongue is so, so powerful. Wetin you use your mouth take talk, na im wan come happen so." So who use mouth talk? Na Trump na use mouth talk better thing? Abi na Joe Biden na use mouth talk bad thing? Make we dey see am na. Because we know the time of that protest wey dem do because of George Floyd. We know many things wey happen for there. We know many things. And the death of George Floyd sef, e even come happen the time of when Trump come be president of America. The corruption dey there. Do you know how many black people lost their life in America this era of Donald Trump? Do you know? They don't even regard blacks as anything because of the since when Donald Trump come. And you come dey tell me Donald, Donald, Donald. My dear, make una look the video, no be me do am. Na wetin my eyes now dey talk. Everybody dey give your opinion, freedom of speech. Wetin dey happen? Abeg, make una clear comot for road. Na so the matter be o. Wearing Donald Trump T-shirts and waving American flags, hundreds of men and women marched through the streets. But this is not the United States, where voters on Tuesday were deciding whether to give the US president a second term. This is Nigeria. Even though Trump once called African countries shitholes and recently expanded visa restrictions on Nigerian citizens, here he has the support of millions like Lagos driver Michael Onyonoro. I got a gun too. A licensed gun. How about I shoot your fucking head off? I gotta help you. You gotta get to the ambulance. It's on the other side. Okay? Don't worry. We gotta get you to a hospital. Come on. Back up! Move back! Move back! Move back! Move back! Move back! Move back! It's Melody Song.